The bed underneath you is soft, if lumpy. Waves wash the sand underneath the hut, then grow distant to your ear. In the quiet hum of the organic heater, you fall asleep. Like a deftly cast fishing net, sleep pulls you out of the world and into its dark shore. The rough mesh chafes, tightening around you, it digs into your brain. Klasse, endlich mal so richtig entspannen. How have things been going for you out there? Helped anyone lately? Saved anyone lately? Murdered anyone lately? Ich habe auf jeden Fall ein paar Leuten geholfen. Because you know you are a murderer. A disco music listening psycho killer who offs poor people and then forgets about it. Mir egal, das jagt mir keine Angst ein. Hear that? You are naive to think he's afraid of his bloodied hands. Soul brother. Oh no. I see inside his amygdala and his hippocampus. The thing he's really scared of is much, much worse than that. Was ist es? Don't tell him, sister. It's too bad. They're right. This is their function. To keep you from it. Was soll denn das alles? Ich will doch nur schlafen. Die Dunkelheit ist zum Greifen nah. We're trying to help you. All these processes, these tortures, voices and tremors are all just distractions, flares and countermeasures to keep you from the last dream. The worst of them all. Dem letzten Traum. The last dream will be total annihilation. Cinders peeling off the fuselage. We won't be there to help you anymore, Harry. We will be dormant. You will be naked and alone. Und in der Luft wird der Duft von Aprikosen liegen. Of hell. An ancient sadness, brother. 10,000 years later, in front of the video rental, there is a warm breath on your face again. Everything is okay again. Everything is so okay. Endlich, endlich. Your eyelids flutter open for a moment. When you close them again, you sense the light of the room around you. You're back. In 2 seconds, the alarm will ring. Nein, mach den Wecker aus. The last thought in your head before waking is, maybe you shouldn't have seen that stained glass window in the church. Holy shit. Ich öffne die Augen. Da geht so viel mehr ab als ein Mord. Ja, 5,5 Stunden geschlafen, ne? Super. Oh, die Taschenlampe brauche ich jetzt gerade wirklich nicht mehr. Machen wir nochmal das. Hey. Irgendwas Neues? Yes? Nein. Nur mit der Waschfrau reden. Passt ja. Our tenant, the policeman. I hope the waves don't keep you up at night. What can I help you with? Haben Sie an der Küste eine rothaarige Frau namens Ruby gesehen? Nay, I haven't seen anyone lately. Okay, aber Sie wissen, von wem ich rede.
This is my little cinder block town. I know what goes on around here. She's being evasive. She knows something. Och komm. There was a murder in Martinez. She might be a suspect. We would appreciate your help. Would you now? I know how this world works, and it doesn't work when people tell on each other. Es ist wie damals, als der Mann sich in der Holzhütte eingesperrt hatte. Wir müssen ihr nur helfen, rauszukommen. No, it's not like that, man. With him we called you. Right now, you just arrive by yourself, like a raven plucking at the window glass. Verstehe, Sie wissen etwas, aber Sie haben beschlossen, es uns nicht zu sagen. There's not much to tell. People come and go. Now, was there something else? Komm schon. I see, ma'am. I hope you don't mind if we look around anyway. Ja. Die Wäscherin verheimlicht etwas. Sieh dich um. Vielleicht kannst du irgendwie in ihre Hütte gelangen. Ah. Welche Hütte? Was ist denn ihre Hütte? Die aber nicht. Das ist nicht ihre Hütte. Nein. Was genau ist denn jetzt ihre Hütte? Bin verwirrt. Nee. Ey. Was passiert? Warum bist du da hingegangen? Ja, hier war der rote Stuhl, der war auch irgendwie komisch. Haben wir den Gedanken? Ja, haben wir hier. Der ist dabei. Ich verstehe es nicht so ganz. Ah, jetzt kommt das mit den Dielen. As you look at the floorboards in this corner of the shack, it's clear one of them isn't quite level with the others. Ich schiebe die Diele beiseite. Hollow space underneath the floorboards is dark and damp. You can barely make out the mixture of sand and sawdust below. Was ist hier drin? Nothing particular catches your eye. Looks like more reeds. There might be something hidden inside the sand, though. Something bad. Someone's night thoughts. A last resort. A bad idea. Ein Messer? Ich durchsuche den Sand und die Sägespäne. You stick your hand in and start combing through the sand. Dry, not like outside. Fine dust. And then something hard wrapped in paper. Was ist das? A small cylindrical object. You pull it out. A bullet. 9 Millimeter. Eine Kugel. Interessant. The floorboard doesn't care. But maybe the washerwoman does. You have enough to confront her with. Okay. It's extra ammunition. She's locked and loaded, ready to fight some cops. Holding the bullet, you get the feeling this isn't ammunition against you. It's for herself. Oh mein Gott. Oh. Bitte nicht. Ich kann sie jetzt hier nicht sehen. Okay.
Our tenant, the policeman. I hope the waves don't keep you up at night. What can I help you with? Warum befand sich unter den Dielen in ihrer Hütte eine Kugel? Damn that girl. Murmelt sie leise. And without anger, a long and harsh life has taught her not to buckle under pressure. A bullet? Der Lieutenant nickt ihr kurz zu, dann wendet er sich an die Waschfrau. You didn't put it there, did you? She did. Gone and hid things in there? She's usually a good tenant, and not a stupid one either. Sie haben das Zimmer an sie vermietet? Yes, I let my room to that Ruby girl. Sie spricht langsam, nach langem Schweigen, während sie einen Lumpen auswringt. Dann greift sie mit den Händen in den Wasserbottich. Wasser spritzt über den Rand. As I've done before when she's been in trouble or just looking for solitude. I've made it clear. We welcome all kinds of people here. Wann war das? She came last Friday, left on Monday in a hurry. What has she gotten herself into, that girl? She seems genuinely worried about her previous tenant. She's seen her hiding out from trouble before. But this seems different. That's for the police to find out. Right then, Oh. please answer each question to the best of your ability. I'm sure we have a few. Sie haben gesagt, sie sei am Montag weggegangen? Yes, early with the dogs, around 8 o'clock, I think. Ist das Zimmer noch genauso, wie sie es verlassen hat? I cleaned it, like I always do. War sonst noch etwas da? No, Wie ist Ruby so? she's good company. Knows how to talk to an old woman. At my age, you don't get a lot of quality conversation. So I really appreciate that about her. Did she talk to you much during her last stay? No, she was mostly silent this time. Kept to herself. Was meinen Sie damit? She tried not to let it show, but I could tell she hadn't come to fish. Usually she likes to cast a few lines, but this time she mostly stayed in her room. Was glauben Sie, warum sie die Kugel dort gelassen hat? How would I know? She's a gruff one, but not violent. She doesn't go around toting a gun. Nachdenklich betrachtet sie ihre Hütte. You could ask her about your hunch, that it was a desperate measure. See if she thinks Ruby fits the bill. Ich habe eine Idee, was es erklären könnte. I do tell. Eine Möwe fliegt über eure Köpfe hinweg, eindeutig ein schlechtes Omen. Es ist ein Plan für einen Abgang Exit from what? aus ihrem Leben. The lieutenant stops writing for a moment. He looks at you, then at the old woman. No, she's a fighter. Not a quitter, like you sometimes get, son. Okay. Ich habe gehört, sie hätte ein Alkoholproblem und wäre jähzornig. Haben Sie solches Verhalten jemals bei ihr beobachtet? Nothing of the sort. Sure, she was no stranger to the bottle. She fit in that way. But I only knew her to have a beer on the beach while watching the sunset. The sun sets for everyone. She isn't what you'd call a drunk. Even offered me some from time to time. Said it was part of the communal life. But I never saw her lose control of herself, the way some people do. Ich hoffe, Glasia hat uns nicht komplett verarscht, ey. Hatte sie irgendwelche technische Ausrüstung bei sich, wie etwa Funkgeräte? Not that I know of, though she was into nice music. She once showed me a few mixtape milieux she'd made. Sie streicht sich mit dem Handrücken über die Stirn. Wasser tropft zu Boden. Although I guess she was pretty handy with the mechanical and technical stuff. Even fixed the heater in the shack. You should be thankful for that. Wo ist sie hingegangen? I don't know. Further up the coast. She tried to leave quietly, but the hinges on that door screeched like a cat in heat.
woke me up. I heard her rushing in those heavy boots, heading up north. You'll never find her, you know. She knows the coast like the back of her hand. You only just arrived. I wouldn't worry about that, ma'am. We are persistent. Weiter die Küste hoch also. Dann werden wir dort suchen. Are you sure you would rather stay here? Get a nice cozy fire going in the heater? Seems like a better idea to me. The failed electric mural. You feel like you should go look at it again. Step closer this time. Okay. Wollen Sie noch was fragen zu Ruby? What more do you want to know about that poor girl? Nichts mehr. Yes, let's hear those other questions. One thing, officer. If you do find her, please go easy on her. Sie sieht sich um. Die Luft wird kühler. She really means it. It's an honest plea. Ja. She's a good girl. Whatever she's gotten herself mixed up in. Das hoffe ich. Küste hoch. Ach, wir müssen noch den Dings informieren. Ist die Joyce jetzt eigentlich hier? Ja, sie ist hier. Kann ich sie... Ah, die Würfelprobe ist nicht frei, richtig? Joyce, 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 wo bist du? Nee. Aber eventuell könnte die Würfelmacherin uns was dazu sagen. Ja, wir könnten noch mit anderen Würfelproben könnten wir nochmal diese auch freischalten. Vielleicht auch sogar, indem wir uns die Kartenwand angucken. Wer weiß. Also ich glaube, beim nächsten Mal werden wir so ein paar Würfelproben, die wir wiederholen können inzwischen, nochmal machen. In der Hoffnung, dass wir andere Sachen freischalten. Und bevor wir eben weiter die Küste hochgehen, hier noch ein bisschen... Also viel können wir nicht hier abarbeiten tatsächlich, aber ja, auf jeden Fall Würfelproben. Zu dem Moral gehen. Schauen, ob wir noch ein paar Tonbänder finden. Genau, den Container zum Beispiel. Gucken, ob wir den jetzt mit dem Werkzeug aufbekommen. Also das sind so ein paar Sachen, die ich gerne noch machen würde, bevor ich dann die Küste hochgehe und weiter nach Ruby suche. Ja. Gut, dann machen wir das beim nächsten Mal. Ich bedanke mich herzlich bei euch fürs Zuschauen. Macht's gut und tschüss.